saluton al cio, jeni vo dia via dio. Hodiaŭ denove mi estas en la Esperanto-domo, estas la pizza nokto, estas sabate, kaj kiel vi povas vidi, kelkaj esperantistoj jam estas ĉi tie, kaj eble vi povas aŭdi, sed pluvegas torente ekstere. Ĉu vi aŭdas tion? Tio estas la tondro. Mi nun fakte volas montri ĝin al vi. Rigardu al ĉi tio. Do kiel vi povas vidi, la Esperanto-mafio kreskas kaj kreskas kaj tre baldaŭ ni regos la tuton de Sidnejo. Do pli kaj pli da esperantistoj komencas alveni, sed malbonŝance por ili, ili ne havas ombrelojn, do ili estas tute malsekaj. Pli forigas la evidenco. Pekaldi. Ĉu ni estas en la Esperanto-domo aŭ ĉu ni estas en la geja pornografia filmejo? Do la Esperanto-leciono ĵus finiĝis kaj kiel vi povas vidi, ni nun sidas ĉirkaŭ la tablo kaj ni diskutas la fakton, ke la leciono finiĝis, sed nun komenciĝas la seksrondo. Kaj tie estas mia israela amiko, kiu estas ĉi tie por komenci novan teroristan atakon kontraŭ la Esperanto-domo, ĉar mi povas vidi, ke li kovras la vizaĝon. Kaj vi jam bone konas ŝin, ĉar mi jam filmis ŝian vizaĝon, kiam ŝi estas dormanta, ŝi ne scias pri kio. Do la leciono por progresintoj estas ĉi tie, sed la leciono por komencantoj estas tie. Do mi iras tien nun por ĝeni kaj ĉagreni la tutan grupon. Jen la feka muzikistaro, jen la kajaĉo, jen la ŝakludo, ŝakludklubo. Do mi amiko Kaja ĵus sciigis min pri io nova. Oh, li volas laŭtigi la muzikon. Ĉi tiu aĉulo faris pornografian filmon en Facebooko. Li filmis ĝin kaj li sin masturbas kaj tiam lia patrino eniris la ĉambron dum li sendis ĝin aŭ dum li tuj sendas ĝin al la interreto. Tuja sendo aŭ rekta sendo. Mark Zuckerberg estis la unua spektanto. Rekta metodo. Diru al mi kion vi povas diri en Esperanto. Tell me what you can say in Esperanto. Mi estas Tyson. Kai kion alian? What else? Say mi ŝatas fromaĝon. Mi ŝatas fromaĝon. Fromaĝon. Yep, that means I like cheese. Rigardu kion tiu infano, nu, li ne vere estas fano. Li estas fano, knabo, alportis al mi. Li prezentis ĉi tion, ĝi estas ludilo, sed fakte, ĝi estas... Kiel nomi ĝin angle? Nakubasta? Nakubasta por infanoj. Rigardu, via dio. Li havas orson. Do nun ni estas je la fino de la nokto kaj mi multe ludis kun la infano kaj eble vi povas vidi ke mi ŝvitis iomete. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi diros vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, ni trovos vin.